Lo nguPalesa Madisekwane, umama womntwana kaSomizi Mhlongo okwayiyo ke ne-actress. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kwiiveki ezigqithileyo ke uPalesa Madisekwane sesambona ekrazula etshisa amalaphu obungoma, kodwa uthi azange besisangoma. Simbona ke ekrazula lo malaphu disowning ubusangoma okanye zidivorsa for into zobusangoma. Ngoku ke ngoku uye wenza into entsha kuTikTok. Ebetshilo wathi ngokulandela inkosi iBhayibhile simbona eshumayela kwathiwa hey hayi it's giving Ayanda Ncwane light sana. Ayanda Ncwane crawled so that Palesa can walk. Abanye abantu ke bafila some type of way ngayo yonke into eyenzekayo, babuza ukuthi kwenzeka ntoni ngee-celebrities. Ii-celebrities ezininzi zingena kwizinto zobazi zangoma and then jiki ngoku sibabone sebesindiswa. Abantu ke bathi hey ba-depressed njengoba wayetshilo uGoguzikhotheni. You are Jehovah Shalom. You are Jehovah Tzidkenu. You are Jehovah the King of Kings. You are Jehovah the Lord of Lords. You are Jehovah Tabula Mazulu. You are Jehovah Tzidkenu. You are Jehovah Kabor. The I am. Father God, we give you praise. Thank you, Lord, for there is power in the name of Jesus. And as we close this prayer, Father God, we still say Jesus is Lord. Baye bakhala ke abantu ngale into yenziwa nguPalesa Madisekwane ba atshise izinto ngolhlobo kuthiwa noko ingathi ebesenako nokudelela okanye disrespectful. Abanye ke bathi kukuba broke okanye kudinga imisebenzi, bade bathi lonto abantu abazi ex generation stars banayo lengxaki because siyazi ba ukhona mos nomnye uThabiso esimbonayo nalapha ko YouTube esenza ivideos echaza ba waye kwinto yobusangoma kodwa ngokusindisiwe. Khanike nitsho nani ke banicinga ntoni ngale trend esiyibonayo yenziwa zi-celebrities? Ngalibali ke ulike ivideo, usubscribe, ndanibona kwivideo elandelayo. Umamgobhozi uthi nizithande, nizigade, niziphathe kahle. Bye.